Манчаары оонньууларын көрүсэ Таатта Чурапчы быысаһыытыгар киирии аартыгы тупсарыыга конкурс биллэриллибитэ. Сүрүн ирдэбилинэн 1993 сыллаахха скульптор Петр Андросов оҥорбут олоҥхоһут пааматынньыгын уонна арыы тыаны тула улуус уратытын көрдөрөр арт-эбийиэги смотровой былаһаакканы сынньанар сири болҕомтоҕо ууруу буолбута. Уопсайа биэс үлэ киирбититтэн Петр Доргуев бырайыага бастыҥынан ааттанна. Ырытыы түмүгэр буоллаҕына, бэрт үчүгэй эмиэ идеялар таҕыстылар. Хамыһа чилиэттэриттэн 14 эргэ баар буолуохтаах диэн Таатта дойдута оттон дьиҥ саха дойдута бу 14 нэһилиэктээхпит хас биирдиибит билиэтэ бу эргэ баар буолуохтаах диэн эргэҕэ нэһилиэктэр ис хоһоонноро ааттаныахтаах дьоннорун ааттара баар буолуохтаах. Онон бу түмсүүлээх буоллахпына тупсуу баар диэн, сомоҕолоһуу баар була кыайыылаах буолуохпут диэн, ону бары көмөлөөммүт 14 нэһилиэк бэйэтэ бу үлэлээтэх киллэрдэхтэрэ эмиэ барыта табыллыахтаах.